Borpung Tarapung kacheleng atovar kasalam ji puke ning ketheawi. Lakhain ko rapo nilip constituency ke porlo Borpung Tarapung inglong havar choki hola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar kasalam ji puke asapta ning ketheda mamatsia ve pisi inglong raratum lamthi chipaklak pong. Lason sikidamtang MP election aprang choki hola pen Borpung Tarapung kacheleng atovar kasalam ji aphan nilip development block asai hemathing usi long e sompon lo. Lapen Karbiang Long Termas Council CM Dr. Triram Rong Hang Rideng Pensi Lasualong A Ipu Pondo. Lapen Lasualong Kacutong Dun Assam Deputy Speaker Dr. Numol Momin. Lapen Local MSc Public Rokpi Education EM Richard Tokbi Medical EM Surja Rongpar Lapen Anpar Ta Ongdun Kitheke Dingatum Chutong Dun Lapen Borpung Tarapung Inglong Havar Aratum Ta Chutong Dun Si Mesen Kacheleng atovar Jehela Dun Longpo Busi Havar Aratum Pen Lingarong Chipi Pondring Tilo. Bonda Ningduk Mimialama Bangke Laso Kacheleng atovar Kasalam Ji Aphan Ke Piniar Nianta Thangna Lasai Ke Klem Pon Thek Pon Long Le Lapen Laso Tovar Nangasalam Ji Pu Penang An Mai Meeting Alongta Arjudun Long Lapen News Alongta Along Thek Dun Long. Puana cha kiding par et lola sila so tovar kasalam ji aphan ning theda muvelo athe ning kan wang tanilitum inglong ke dorar tum ke barla porlo ke tovar ke no joine ke sokyun e kache pona hot pen kai pho phan kim si kache ponna lapen ahut pen ke jang e lapen kachar chong nang lasona kiduka ke sunga tomok e ning kan ar jom na chathanta jurung e plengun e lu lase Borpung Tarapung atovar kasalam ji aphan dolong nang don detik cement, rod, ita, inchin arlong teklong letik ningget hedama ve pusi inglong havar ke dorar tom pherang ke kahumrida mahot ningduk pen lamthi chipaklang ko rang hol nili block pasai hemat dong het long e ke som chogala tu tarapungan kacheleng atovar prabjen dan selampon pupukan ningget hedolong nang so phan ke ni li ningget hewi pelang mo agcb ko pine adelong ki mang chin semen arot nang bui huban te ning thewe athe ning kan ko ane penda la puson si long pu bom lo ning pe the bom lo sitani tum aphan thang ta bela ni li tu we het si chu hela pen wang lang tractor the puan wang lo hada block na bar baji pli dang na le baji crazy ke wang je war sai we ong si tractor ba hi wa la ante nale tum la su dia tu ne dia ke gu pen si pon pon la kisu bang ke na tumal si theklong ta hai phan si ke pon tu su hemasar pi da pen si phan pon lo akodang ni le hemarai che song timung apo ke manuel timung lo la su su pu hanta ni tum phan kim si non hadi pu operation et ajat el phan hi pon Jokiola Pen and Nilson Rongpa Report Northeast Karbilai.